Pathen vangbohna ichang uvin, tu jingkah in jong Pathen thu houlim thei dinga Pathen in phat eipeh u toh kilhonin, tu jingkah hin ichepi jep ding uva kadei chu, Jesu Magdalene Mariam henga akilahna thu hi chomcha houlim u hite. Bible chang isim dingu, John sut Kipana Thupha, bung 20, chang 11 na konin, sauthem tah simsuh u hite. Ithupi vang haipou hite. Hetjing dinga pha chu, hilai jong hi tauvin, Jesu nagam nalhun teng neihe jingin, Pathen loupi hen lang. Pathen lekhabu sim u hite. Mariam vang chun lhanpam a chun adingin akap in, akapum chun akunin lhan sung chu agaven ahile, abana bang vantil ni Jesu long alupsah nauva chun khat alulhun a atouva, khat akeng todop a atou amui. Chuin amani chun aja, Numei, ibola nakap ham, ati lhonin ahile aman aja lhon a, ajeh chu, Ka Pakai apomang un hoiya akoi u kahepoi, ati. Chutia ati jou chun akinunghejin ahile, Jesu adin amun. Jesu ahi chu ahepoi. Jesun aja a, Numei, ibola nakap ham? Koi ham nahol? atile amanun, Hunbol chun angaiton, aja a, Pu, ikoma kona napodoh ahile hoiya nakoi jem, seijin pomangin kati, ati. Jesun aja a, Mariam, ati. Amanu akiheijin Hebrew paovin aja a, Rabboni, ati. Hichu houhil tina ahi. Jesun aja a, Neitongkha hih in, ijeh inem itile, keima Pa henga chun kakaltou hih laije. Ahin, chenlang kasopi ho jah a gaseijin, Ka Pa, nangho Pa, ka Pathen, nangho Pathen henga kakaltouve, ati. Pathen in athu ibonchauva dingin athahbeh in phatthei eiboh peh tauhen. Kipa um kasan, taona kipatna a taonan jong eihin hen, chule ken jong ajoh a maicham ho, soma khat ho ilhan nauva taona Pathen eikithopi dinguva ithumnau ikop suh suh u ahitah toh kilhonin, avelin taona hin mang kit da tang katin. Tunia ithupiu va iseikhom dinguva idei chu, Mariam vang chu lhan pam a chun adingin akap jengin ahi, ati ahi. Jesu apodoh tauve ti chu aum tapoi ti chu, lhan a aum tapoi ti hi koihon ahet masa u ham? Sapten ladies first ati bang uvin, nute hon, numei ho chun aga he masa uve, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun Pathen jong, Pakai Jesu jong, numei ho koma ana kilah masa kit in ahi. Veuvin tuni hin vantil abana bang ni amun, khat alulhun a atouva, khat akengtoh dop lama aum chu amun. Vantil ahi ti jong ahedeh pon. Hihen lang hijongle, amani chun Mariam koma, numei, ibola nakap ham, ahin ti lhon in ahi. Aman adonbut in, ka Pakai apong mang un, hoiya akoi u kahepoi, ati ahi. O, kangaito ahile, a Pakaipa hola chenu tah hi o, ahampha tave. Minute hon tunia hi i Pakaipau hi pohmanga aum tah hi, voujang natpi ijat i um diuve o, kati ahi. Hiche lai pettah chun Pakai Jesun ama chu ahin hou tan. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Jesu hou thei a minu ana um tah hi o, akidang tave. Houva umnu jong avang aphat tave o. Ipi ahin sei jam, numei, ibola nakap ham, tia vantil hon ati bang chet chu hilouvin, Jesun ajah, Mariam, ati ahi. Chutile, koi ham nahol, ati chu. Amanu chun aven ahile, Jesu chu honbol ho chun angaiton, honbol a chun angaiton nalai jin ahi. Hijeh chun Pakaiyin Mariam ahin ti chun akhanglet in ahi. Hijeh chun min Pakaiyin eikouna hi tuni hin koi tabang hin ijah thei jam, ijah thei hi am ti hi tuni hin kivele kanom in ahi. Pakaiyin akouna jate vang tuni hin sopite ho, Jesu, nagam nalhun teng nahe jingin ti thei ho chu ahiuve. Good Friday ihung galkai tauvin, hijongle i program hi thakhat na ihin chepiu ahijin. Ven, ajet lama kikhaipa, Dismas tia, khonung lang peh a ham a mihon hinte tia asuhto pau. Phat masa jong Pathen hi koi ham, Pakai hi koi ham ti jong hi lungthim gel tah a ana ngaito tit den a umdan a kisun pa. Amavang, avang asetna lam lolo na thil neocha khat jeh a Rome sorkar sepai ho toh kitimat theilouna ana nei hintin. Hijeh chun ana jam galkai len, ana jam galkai len ahile, ama hi kavetna ahile lungset umtah mi khat hidingin katahsan in ahi. Tulai a eiho banga hi chamlhat tah a, ahilouleh ongthol tah a Pathen thu kiseina a houlimna ho a jong pangkhalou hita maithei ding ahi. Crusade, camp kiti ho jong ni thum cheng, ni li cheng kibolna ahi, panglou ding ahi. Good Friday a kona Easter Sunday imanna ho, ikipat niu tilouva ni thum hitai, ikipat ni puma ni li Pathen thu a ihung houlimnau hi jalou hiding katahsan in ahi. Amavang ahamphat kit dan chu cross chunga kikhai a, thi ding kon chakhat leilei ahi vete. Ahinkho kihuhdoh theinan Christa Messiah chu ahi ti chu ahin hetai. Ijeh inem le aloipan ijat ham khat asei a, Nangma chu Messiah nahi a, Christa chu nahi a, ahile, nang kihuhhing in lang, keini jong neihuhhing lhon tang, ati chu ahin phoh tan. Ven, eini hin ichan ding dol talin imat ahin, amavang Pathen chapa ahi. Ijeh inem itia ahile, Pa, amaho hi ngaidam in, ijeh inem itile, ipi abol u ahepouve, ti ochang chu abilkol a chipet tah chun ahung lut in ahi. Hilai chakhat na chu, hichepa hi michonpha ahi, Messiah, Christa, huhhingpu ahi, tunia hi, hiche hi kathi kon cha hi, kakipom a, kakisan thei ahile, kei jong vankhopi theng kachan ding, kalhunna ding chu ahi, ti chu ahin hetan. Jesu, nagam nalhun teng neihe jingin, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Min Pathen het ji ho tah hi o, kaven ahile, pung tamtah, nikho tamtah, lut khel ji lou ahi. Ven, nikhat in kasei tan ahi. Pathen thu ngai jong hi o, angaithem ho dinga hinna, damna, sochatna ahi. Angaithei lou ho, alungthim pumpi a, ngaito puma ngailou ho dingin chonset ponna ahi nom jin ahi. Tuni hin meithal in nahin kap ma, nahin kha ahile, sopi, nathi teitei ding ahi. Amavang Pathen thu nakap ma, nakha ahile o, mi hampha nahi, nasochat teitei ding ahi. Pathen loupi hen lang. Pu, hikoma kona napodoh ahija, ahile, hoija nakoi jem, neiseipeh in. Pomang in kati, keiman kipodoh tang kati, ati ahi. Mi Christa ahin tengle o, Christa chu ama a akoi nom ji ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Numei sepi ti mai thei ding ahi. Amavang athum chu ipi ham itile, hoiya nakoi ham, hoiya napoh mang u hitam, neiseipeh in, ken kipuidoh tang kati, ahilouva ahile, pomang in kati, ati ahi. Amen. Pathen loupi hen lang. Jesun ajah a, Mariam, atin, amanu akiheiyin Hebrew paovin ajah a, Rabboni, ati hi chu houhil tina ahi, kihechen ta. Min Christa hi ahetchen phat tengle vang, anop tana ding e o, kati ahi. Jingkah a isei u chu hi ahile, John, michom khat pa, seijui dang khat pa, kiti pa chun, hiche ho jouse chu asunga alut in agaven, thil umchan jouse amu phat in atahsan tai. Pathen loupi hen lang. Hia chu Christa tahsanna um hi. Hiti ho cha hi kavet a ahile, tunia hin John sut Kipana Thupha, Jesun angailut, ati a, ama le ama kiseidoh ji louva, pam jep hiuva asei pa. Seijui dang khat tia ama kihetna dinga sun pa hin, Jesu amu phat le thilsoh ho amu phat na, ni thum ni le katho kit ding ahi ti ho ahen a, hiche ni a thokitna ni loupi amu tah jeh chun kangaito na hile, hiche ni a aman jong asei ding chu, Jesu, nagam nalhun teng neihe jingin ti chu aman Pathen ahouna le Pathen adonbutna ahitai, Pathen loupi hen lang. Tunin jong Mariam hi kavet na hile, numei secha kiti mai thei ahi, hihen lang hijongle, kipa umtah chu ipi ham itile, amanu kihei jeh in Hebrew paova aja, Rabboni, atin houhil, ati hi. Tunia ama akihetna thu kisei ahi jeh in Jesun, nagam nalhun teng nahe jingin, atina toh kibang chet in kala nom in ahi. Tunia hilai muna hung kikhom ho, ni thum lang Pathen thu ihin sei tauva, Christa chu eihuhhingpa, ila sau chu ipi sei ham iti ahile, athisan luipi longa, athajunga kona hung long, hiche lai dinmuna chu ding thei te dingin o, kangaiton, Jesu, nagam nalhun teng nahe jingin, ti thei chet dinga hi Pathen in eiho koma hettheina lungthim, chihtheina lungthim eikoipeh u ahitah jeh in, ahe jouse le asei thei jouse chunga Pathen in athu isei ho hi phatthei aboh a, eiho a akoi ahi, kati ahi. Tunin saulou pi khat in thil dang jong themkhat kaga sei nom in, Jesu naja a neitongkha hih in, ijeh inem itile, keima Pa henga chun kakaltou hih laije. Ahin, chenlang kasopite jah a gaseijin, kapa, nangho Pa, ka Pathen, nangho Pathen henga kakaltouve, ati Pathen in. Hitobang thu ho Pakaiyin Mariam koma asei hi kavetna, kangaito tengle Magdalene koma asei hi tuni eiho koma jong asei ahije ti chu tuni hin ikilah dingu le ingaito dinguvin kadei mama jengin ahi. Hilchetbu khat, commentary khat kavetna ahile, hiche lai thu hi giltah in ana sun in ahi. Mariam koma Pakai Jesun iti asei ta le, neitongkha hih in, ati hi eiho paova ivena ahile, bong thimtah in kamu in. Hia chu lekhabu jihpa hin hilai a asut hi kavena ahile, angeina tah khat umin kahen ahi. Hia chu ama hin hilai thu asutna hi iti asutnam iti ahile, sap paova, gamdang mi ho paova asutna ho, akisutna ho chu ahinlan hiti hin aseiyin ahi. Chuchu eiho paova iledoh ahile, neituh jing jeng tahih in, ati chu. Neituh jing jeng tahih in. Sap paova chun ivena ahile, cease touching me, ati chu. Ahilouva le, do not touch me anymore. Neituh tuh jeng tahih in, tina ahi. Ahilouva le, Jesu chu aphat jousea tuh jing thei ding ahitah louna asuhlang ahi, ati ahi. Hijeh chun ipi henlang hijongle, hilai hin vetsahna khat jong umin kahen ahi. Leviticus lam chu ivena ahile, thempupan changphal hihen lang, hiche nia chu changphal chu gasoh masa ahin choi ni tengule, kelngoi kum khat lhingsa, nolna beihel jong ahin choi tha ding, hichu chu pumgo thilto a kitoh ding ahi, ati ahi. Hichea chun thempupa chun hiche ho chu athisan chu ala a, chutengle kum khat sunga tilouva phat jousea alut theilouna, kum khat sunga mun theng laiya chu khatvei seh seh alutna ding muna chu kilhaina gantha ho ahilouva ahile changphal ho ahin choi te dinga chu mun thenga chu galut a athisan chu achoi jang. Hilaiya chu Pathen henga galhandoh ding ahi. Achesin laija chu tuhkhah theilou, khoikhah theilou, atheng ahilouva le suhkhah a lomlou. Amavang Pakai henga hitiho chu alhai jou tengle, ahung kile phat teng vangle, hilai muna chu tohkhah thei, thamkhah thei ahina chu kisuhlahna hite inte ti chu miching mithem hon aseinau le angaito e. Thisan achoilutna, chuteng chule achoilut jing laija chu tohkhah phallou, tohkhah thenglou. Amavang Pathen a hiche thisan chu pom thei ahita a, ahung kile tengle tohkhah thei ahi bangin tuni jong hin Pakai hi hiche phat chana chu Pa henga eiho chonsetna chu agalhut hinte, tiu ahi, Pathen loupi hen lang. Veuvin tuni hin vannoi hi kavetna ahile, numei ho tah hi o, hamphatna tahtah inei nau hi Pakai aum tapoi je, ti jong chu numei hon ana het masat uva. Chuteng le numei ho jeng hi koma jong ana kilah masatna ho cha hi kavetna ahile, numei ho hi o, ahampha ji e, kati ahi. Tuni hin ven sopite ho, Mariam le aloi ho hi kaven ahile, jan hi toh, tu jingkah ithusei nau toh ga nunggel doh kit leu hen ven. Mi meidoi ho, ahilouleh mi hangsan ho thu isei jing nauva, tuni chan a hin kavetna, kangaito a Bible sim ho, ithusei ho kahin vetna ahile, tuni chan a hin pate ho jong hi ipi kibol le phadem o ti jong hi ahung nai pouve kiti le kanom ti thei dingin kahen ahi. Ven. Jingkah a kho jong athim nalaiyin avah chen naipoi tia, nute ho ijat ham lhanmol lama che ho hin Pakai Jesu hi agalim bol got uva. Chuteng le thaonamtui ho aganu got u hinte. Ahia chu Pakai Jesu athodoh kit tah chu agamu uva, ahilouleh ana um talou chu agamu nung uva, hung kilahna amu hi kaven ahile, min Christa hi alut bol a, chuteng le adel a, ahol a ahile Pakai hi ahol ho koma konin ajam ngai mong mong poi ti hi kichen tah a imu nau ahi. Ven, jan hi a ihoulim nau, mi hangsan ho, tuni chan hin alim a kimu naipon ahi. Tuni chan hin amaho ahung doh naipouvin ahi, ti thei ahi. Amavang hiche a thaonu dinga chun ven, anu hin puidoh dingin Joseph Arimathea mipa chu hung khel hih le o, Christa hi chonse kihetna thingpel a chun akikhai den in i ati de o, ti jong sei thei hilou ahi. Amavang, ama mong mong mi hausa tah ahi toh kilhon a, alhan ding akisem, koimacha kikoi kha louna muna Jesu hin lupsah pa tah hi o, kavetna ahile avang aphat tave. Phat masa chu ama jong mi meidoi ho lah a chu isim thau ahin, tuni vang mi hangsan ho ana um ta hih jongleu, mi meidoi ho ahung kitahdoh tauvin, Jesu jong Juda dan ngai banga, chonna ngai banga, lhan a kilupsah thei hi mi meidoi ho, tuni a hung potdoh ho jal a kilupsah ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Abana chu thao jong chu nu thei ding kham kham. Nicodemus phat masa a Jesu Hangphonga kimupi ngamlou sasa. Chujeh a chu akimupi ngamlou jeh a, janthim noija commentary khat chun, hiche ni chu athim athim ahi, ati chu. Chubanga thim a light, meisel beh kichoi le kilom tah, laltin beh kikhai le kilom tah. Amavang, hiche akhai ding jong chu, Juda te ho ahilouva ahile, atohkhompi, avaihompi hon hin hekha leu, ti kicha pumpum a che ahi jeh in, avah noija ana che ngam pon, athim laitah a chepa chu, mi meidoi ho a ina sim tha pau, tuni hin Pakai thaonu natin, mor, chuteng le Eloi thao, namtui tahtah ho. Aman jong atam ding dan kangaito jin ahi. Hijat chu hin choija, tuna a Pakai Jesu athokit masanga thao anu man ho tah hi o, avang aphatave kati ahi. Tunin jong nute ho, Bible chang sim dauva, Magdalene Mariam in Pakai agamu hih vanga, Pakai toh kihou thei a aum hi aloupi tave. Hijeh chun ama dingin Jesu nagam nalhun teng neihe jingin ati theina, thucheng hung pot theina ahi jeh in Pathen ithangvah kit uvin ahi. Chutobang chun sopite ho, tuni hin nangin jong, keiin jong Jesu nagam nalhun teng neihe jingin iti theina chu ipi ham? Tuni hin Pakai Christa chu tahsan in kipom u hitin, tahsan in kilahlut u hitin. Pa, tunia hi nathina a kei jong thi kahin, nathokit nia hi thoi kaithouva um kahitai, ti thei chet dingin Pathen in athu iseitoh ho ibonchakei uva dingin phatthei eiboh peh tauhen.